sabe que lo tiene, ¿viste? Sí. Después le agarra dolor de cabeza o le duelen las cervicales. Es así, tal cual como vos decís. El bruxismo es una afección que afecta a una gran parte de la población, algunos lo saben, otros no lo saben. El bruxismo es cuando se produce el apretamiento o rechinamiento de los dientes. Esto no únicamente se produce de noche. De noche sí es la mayor parte del bruxismo porque es cuando descargamos todas las tensiones. Claro. Pero durante el día también se produce cuando vamos manejando, cuando estamos estresados, cuando estamos pensando en algo o muy concentrados en algo, nerviosos, producimos un apretamiento de los dientes. Y ahí se desgastan los dientes, que el odontólogo se da cuenta de la gente que tiene bruxismo justamente porque ve ese desgaste, ¿no? Exacto. Lo primero, uno de los efectos que produce el bruxismo es el desgaste de los dientes. Entonces podemos ver facetas sobre los dientes, diferentes facetas de los desgastes, y eso nos da una pauta de qué tipo de bruxismo tiene. Es muy importante que el odontólogo realice un buen diagnóstico de cada paciente, viendo también qué tipo de bruxismo tiene. ¿Quién te das cuenta? ¿Quién no se da cuenta, por ejemplo? Mira, hay muchos pacientes que vienen a la consulta y dicen, sí, ¿sabes qué? Estoy con un montón de dolor de cabeza o dolor de oído o tengo contractura acá cervical o dolor de cuello y no saben por qué es. Claro, pero para eso no van al odontólogo, van al kinesiólogo, por ejemplo, o en otro lado, sí. Y en realidad por ahí el problema radica en que está bruxando. Todas estas tensiones de apretamiento o rechinamiento de los dientes son dolores irradiados que se van hacia la cabeza, hacia las cervicales o hacia el cuello.